Tuni Ciimnuai Christian Fellowship biakinnpi zangin ah Pasian maipha zong dingin pai mimal kim khat ciat i biakpa Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Biaksapna Lai Siangtho hong sim ning. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi. Hun ap thungetna ken nei ning. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim kong biak uh Pa Pasian, tuni in ah Topa, nangmah nong piaksa thupha hangin ah, nong cin nong kepna hangin, lauhuai linhuai theihna, nat le satna le lungkham sinkham theihna a om kawmkal ah, tuate tawh hong kipelhsakin Topa, tuni in ah hih biakinnpi pansanin nangmah phatna, biakpiakna le nangmah mai kong zon nading uh ka hun ka pat, a kipatna a laizang a tawpna dong na Kha Siangtho nong ompih in. Nangmah min phatna lasakna ahi zongin, nangmah kammal tawh kihanthotnate ahi zongin, bangkim khempeuh ah nangmah Kha Siangtho nong ompih in. Nangmah nong ompih kei leh Topa Pasian, bangmah lawhcinna le kilamdanna nei lo ding ka hih manun, na Kha Siangtho in ka bangkim uah nangman nong ompih a, a patna laizang a tawpna dong nangmah in nong nosuah a, nong nelsuahsak ngiat ding utin, ka lungsim, ka pumpi uh le ka hun ka vai khempeuh Jesu Khrist min suang a pung kong bia uh Pa Pasian aw. Amen. Tu zingsang a bawlsa khuavak phate hong musak kik i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. I khut siangthote lamto khawmsa in ah, Halleluiah thum vei pulak khawm ziahziah dih ni. Halleluiah. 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 I muh nai loh zing khuavak thakte hong musak i Topa min phat hang. Amen. Tuni ciang hong tonpih i Topa hi a, a ziatlam khut tawh hong makaih tawntung i Topa hi a, tuni ama min phatna nei khawm ding. I suahtak bangbang in ah mate, a nei khawm hi ni. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, a bei thei lo nong hehpihna tawh, nong itna tawh nong it den hi. A hoihna, a vangliatna gen zawh hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin a kisiat hang, hunte kikhelin a kisiat hang. Cikmah hun a kikhel ngei lo Topa, hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin ama thu don kei zong, ama thu don kei zong, hong itna kip lai zen, hong itna kip lai zen. Nau banga nong kepna lian lua e, lungdam in Topa kong phat hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gun ka khat a, haksatna kuampi kal khat dong, na ciang khut in keimah lam nong la manin, khut in keimah lam nong la manin, a bei thei lo a thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, nuntak a kipan tu ciang dong, awn sukin an nong pia hi. Awn sukin an nong pia. Lungsim kha lau loin i hatna hong pua tawntung hi Topa. Hatna nong pua hi, na liangko tungah, liangko tungah. I lungsim tawh ngaihsut khempeuh zong sit loin hong pia tua i Topa hi. Amen. Sit lo tawh keimah nong makaih a, khut tawh keimah nong makaih a, gunkal khat ah haksatna gual, i haksatna khat kim khatte hong gualzawhpih Topa hi. Na ciangkhut in keimah lam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Amen. Ei lamah Pasian hong om leh kua in i langah pang zo ding hiam? Amen. Ei lamah Pasian hong om leh ci neipi Topa min phatna nei to khawm lai ni. Topa sung nuam un, a hehpihna phat un, hong hencip khempeuh phelkhia hi. Si tawh hong tan, lau nawn peuhmah kei un. Jesu a deihna teng cing khin hi. A deihna teng cing hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siat le vei pan kei nong kem, siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kai in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh hong naisak in Topa, nang tawh hong kinai zawsak in. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kai in na kiangah, hong kai in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Amen. I biakpa Pasian in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Mipi vekin tu kik ni. Tuni April kha nipi nihna ciang dong hong tonpih i biak Topa Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. A masa in ah, hih CCF biakinn sungah mundang ngamdang pan maw hong pai, a khatveina kong kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh hong dinsak leucin upaten hong muak ding hi cih. Om kei hang maw, a lui teng mah. Tua hi leh thuzaksak dingte hong zasak ning. Bulletin sungah zong tampi tak om khin ahih manin ah, a vekpi in ah hong simsuk nawn kei ning in ah, EC lam panin ah Tuni ciang CCF hong tonpih Topa tungah lungdam ko hang. Tua le EC thunget vakna ah inn a om lo maw, thunget deih tenah secretary tungah ong zasak un cih tua, nong zasak uh leh ong pai kik na thungetna om ding hi cih tua ong phawksak ung ei. Tua ciangin CCF sungah nek le dawn omna khawlna ah haksa in a lem lo i om leh pastor le secretary tungah pulak ni cih tua. Le CCF Golden Jubilee magazine maw, a zat ding CCF tawh kisai man phutu maw, a nei a kem i om leh nong kop ding uh cih le Pa Khai Am Mangte innkuan in ah cidam a zato tuah theih lungdam koh tungah maw, lungdam kohna in ah CCF ah ciat 400,000 hong piakhia hi cih tua lungdamna maw. Tua ciangin WF te a ding ta hong zasak ning. Zing ciang 15 ni panin ah kipan in ah lawmbawm kaikhopna om ding ahih manin ah kihingkhol ni ci. Tua sungah Tang Khenpi in ah mawtaw hong hawlsak dingin zong a cial hi pah hang ci ei. Tua ciangin ah May kha ni 1 ni in ah WF ni khat tendan om ding hi ci. Tua sungah hong makaih ding in ah i pastor nu maw, tua ciang Pastor Dim Deih Lun le Doctor Don Nute in tendan hong makaih ding uh a ci. Nek le dawn le a kisam laikung laidal teng pen WF panin ah kivaihawm ding hi ci. Tua khit ciangin ah kalsim WF kikhop pen zingsang nai 10 Sani ni in ah kipan ding hi ci, zani panin kipan khin ta maw. Tua zong i theih kim ding. Tua ciangin ah khutpham pen veng nih, Peniel le Jordan veng panin ah hong puak uh hi. YF panin ah 20 ni maw, tu kha 20 ni in ah YF makaihna tawh worship day om ding a, mimal kim in uap ni cih tua kizasak hang. Tua le Tang Joseph Sian Lian Khai, Youth President te unau in ah biakinn a dingin ah a kisam mahmah ahi bass guitar maw, hoih mahmah khat hong piakhia uh a, tua hong vansak, hong vaihawmpih ahi Tang Thang Biak Lian tungah zong, Thang Bik Lian tungah lungdamna tampi tak om hi cih. Le biakinn siangthona hong sepsak, pulpit pak hong suansakte tungah lungdam hi cih. Tua le Sunday School panin ah tu zingsang sang naupang hong kah naupang 86, sia siamah pen 13, gawmna 99 hi in ah sumpi pen 48,400. Lungdam koh nadingah Lia Cing Muan Siam in ah kum 15 cin suahni lungdam kohna in ah PK Lollipop Thuchin bung thum hong pia hi ci. A nihna Lia Man Ngaih Nuam in ah kum 19 cin suahni lungdam kohna in Thuchin thoh thum hong pia hi ci. Tua thuzaksak pak ding tua teng hi inteh, lungdam hi. khuavakna, lungkhuavakna, lungsung nopna, nopna hunpha hi, na hunpha hi. Jesu mailuang ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah kumpi phatna la sa, kei sak thei lo la ngaite zong Jesu ngai le a za. Aw ka lungsung khuavakna, aw ka lungsung khuavakna, lungsung nopna, nopna hunpha hi, na hunpha hi. Jesu mailuang ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah Topa hong tung manin lungnopna le gamtatna pha hong ko, hong pai pah hi. Aw ka lungsung khuavakna, aw ka lungsung khuavakna, lungsung nopna, nopna hunpha, nopna hunpha hi. Jesu mailuang ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah nuamna, lawmna dim hi. Hong piaksa le hong piak lai ding thupha nuamna hi. Aw ka lungsung khuavakna, aw ka lungsung khuavakna, lungsung nopna, nopna hunpha hi, na hunpha hi. Jesu mailuang ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Khuamkim thungen dingin ah i vekpi in ah i din lamin ah i vekpi in ngen khawmin hih lam panin ah a tawpna hi sa ni maw. Vekpi in i Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa aw, lungdam mahmah ung Topa, tu zingsang hunphate cidam takin ah kote hoihna phatna khat zong om lo Topa, nangma mainuai ah nisimin ah kote ka theih uh tawh, ka theih uh mawhna, theih loh mawhna ahi zongin ah, gamtatna, kampauna, ngaihsutna pan ahi zongin ah, mawhna khialhna tawh kidimpi mah Topa, nangmah in ah hih bangin ah kote mawhna tawh kituak in ah dan hong pia het lo in ah, hunpha hunnuam hong ngahsak in ah nong zatsak manin Topa aw, a masa penpen in nangmah tungah lungdam hong ko masa ung. Topa, na minthang in ah na vanglian tawntung ta hen Topa. Hih bang hunte Topa ka ngah uh tak ciangin ah kote in ah a ngeina bangin ah ngaihsun lo in ah Topa, nangma biakpiakna hun sungah zong hih bangin ah hunpha nong ngahsak manin lungdam ung Topa. Tua bek tham lo in ah ko hih Topa Cimnuai biakinn sung panin ah Topa nangmah in ah hong pai nuam mahmah napi ah hong pai thei lo Topa lupmun tung a ngak cina lunate ahi zongin ah, aw Topa, zato lumte zato lum lo a Topa seikhan tuamtuam kipia in ah, aw a zinkhiate ahi zongin in ah a thuakte khempeuh tungah zong Topa aw nangmah in ah, aw na Kha Siangtho in ah na lawng inla Topa damna na ngahsak ta in. Topa, tua bek tham loin Topa, hong pai nuam napi hong pai thei lo thong sungah om lai ka sanggamte uh zong phawk ung Topa. Siamah Vunghuai a kipan Topa, aw khualte ahi zongin cingnote, sawmpite le ka theih uh zong om, ka theih loh zong tampi om ding a Topa, aw thu tuamtuam la tuamtuam tawh thongkiate khempeuh zong Topa aw, a manlangin ah Topa nangmah in ah na Kha Siangtho in ah na sem ngiat inla Topa, uliante lungtang sungah suahtakna hong ngah mengmeng theih nadingun ah Topa a thakin hong thum ngiat ung. Aw Topa, tua bek tham loin tu laitakin ah khualzin gamvak laite khempeuh adingin zong Topa thu hong ngen ung. Aw Topa, hong tungsa pawlkhat ko buh banah Topa, a zin lai ahi Topa, Siamah Cingsite innkuan nupa ahi zongin, aw Topa, Siasian nute ahi zongin ah, a dang ka theih uh loh uh zong tampi om lai ding hi Topa. A zin a vakte khempeuh zong Topa, a zin a vakna khempeuh ah nangmah in a vaite khempeuh a hoih pen a pha pen in ah nangmah in na kithuahpih inla na gualzawhpih ding na hih man zong Jesu min tawh Topa nangmah kiangah hong ap ngiat ung. Aw Topa, tua bek tham loin tu laitakin ah ka gam ka lei uh Topa, a dam lohna hangin ah mi tampite na haksatna kithuak in ah Topa, aw gimna tawlna ahi zongin, an nek tui dawn lam pan haksatna ahi zongin, aw a tuamtuam Topa ka haksatna uh kibang kim lo dingah a tamzaw ahih leh Topa, nangmah in ah nong theihsa hi Topa aw, hih bangin haksatna a thuak, aw Topa, gam sung mundangah a taite ahi zongin, gam pualamah a paite ahi zongin ah, hih takah ko om tengteng zong ka hi zongin ah Topa, ka omna, ka hawhna, ka ciahnate uh ah nangman cidam takin hong makaih ngiat inla Topa aw, ka gam uh zong Topa aw, a manlangin nong cidamsak dingin Topa nangmah kiang hong ap ngiat ung. Kote in Topa thunget dan ding zong thei kei ung Topa, ko nangmah thu um mi a kicite i, aw nangmah lam pan ka pialkhakna uh ahi zongin, nangmah deih lohna, ngaihsutnate, sepna bawlnate ka deih uhna uh hangin ah, ko mimal sim khempeuh i ka mawhna hangin hih ciang a thuak ka hih uh leh zong Topa hong kisik takin ah Topa nangmah kiangah hong zuan kik ung. Topa nangmah in thupha hong pia ngiat inla ka gam uh nong cidamsak ngiat dingin Jesu min tawh Topa nangmah kiangah hong ap ung Topa. Tua bek tham loin ah Topa aw, tu laitakin ah Topa ka gam ka lei ban uh ah Topa, hih bangin ah taksa dam lo bek hi lo, hih hangin ah lungsim a dam lo, lungsim a nat, lungsim a pha zo lo Topa, a hai lawh, a mawl zawh lawh le Topa, a sih lawh zong Topa mi om ding hi Topa, a omsa zong om hi Topa, tuate khempeuh zong aw mailam hun a om loh nading le thuak zawhna taktak hi leh Topa aw, nangmah kiang pan bek a ka ngah uh hihnate mimal simin nong telsak kim dingin ah Jesu min Topa nangmah kiangah hong ap ngiat ung Topa. Tua no ko hih Topa Cimnuai biakinn sungah nangmah in thupha nong pia a, tuni ciang dong kainate om lo, nipi simin ah ahi zongin, aw Topa, ninga ni thungetnate ahi zongin, Topa, Sani ni nupite makaihna tawh kikhopnate, khangnote makaihna tawh kikhopnate, nipi ni hih bang hunte a kipan, aw Topa, ka vaite khempeuh uh phalvak thungetnate a kipan, aw nong zopsak theih manin zong Topa nangmah tungah lungdam hong ko ung. Hih sungah hong sutsia thei nuam a gilo nasepna le muh theih muhmawh gal a tuamtuamte panin zong Topa aw, nangmah in suahtakna ngahsak tawntung ta in Topa aw, lungdam ung. Ka sianu uh a kipan Topa, upa teng khempeuh ahi zongin, WF lam pan Topa makai khempeuh le, aw Topa, khangno lam pan makai khempeuh ahi zongin, aw Sunday school siamah siate a kipan Topa, media lam ahi zongin, aw a tuamtuam music lam le Topa, aw E&M lam ahi zongin, hiah zum hong ngaksak Topa te ahi zongin, zum lai a te ahi zongin ah mimal sim Topa nangmah in thupha nong pia a, tuni ciang dong Topa cidam tak le lawp takin ah Topa nong kalsuanpih manin zong Topa nangmah tungah lungdam hong ko ung. Tua bek tham loin Topa ka sehtante uh zong Topa, a pia khinsa pawlkhat om in ah, a pia nai lo zong pawlkhat ka om uh hi Topa, a pia khinsate in zong, Aw, kisehtan zah bek hi loin a piakzawh thuah nading uh leh a pia zo nai lote in zong ka piakzawh mengmeng nading un ah Topa aw, nangmah in ah muhnate zong a thak in ah Topa thupha hong piaksak inla Topa, tua bek tham lo in ah, aw, ka mungtupte uh zong ka cinzawh nading un mimal sim, innkuan sim ka zon ka vainate uh ah Topa nangmah in thupha hong pia ta in. Tua bek tham lo Topa, ENM te i makaihna tawh Topa, nangma thu le late tangko nading ahi zongin, aw Topa, gupkhiatna ngah mite tampi Topa nangmah in ah nong piak thuah nading leh, aw Topa, mimal sim in ah Topa gupkhiatna ngah nai lo mite, aw, nangma kiangah hong tun ka suah theih nading un Topa nangmah in thupha hong pia inla, tua banah Topa ka maingat uh ahi Topa Golden Jubilee zong Topa nangmah in hong ompih ngiat in, hih munah a kisam lai tawh ahi zongin, la lam ahi zongin, a tuamtuam Topa thu le la tawh, na khempeuh sum le pai tawh ahi zongin, aw, Jubilee Hallpi ahi zongin ah a kisam bangbang ka gen theih loh zong tampi om ding hi. Tuate khempeuh zong mimal sim in ah Topa hanciam nopna lungsimte hong guan inla, tua bek tham loin a pia zo ngiat ding leh hong tangtungsak dingin Topa nangma khutkuak muanhuai sungah hong ap ung. Tua banah Topa tu laitakin ah, aw, zunbukte ka bawlnate khempeuh uh ah zong Topa tu ciang dong, aw, haksatna om loin cidam leh Topa hoihtakin ah nong gualzawhpih manin lungdam ung. Mailam hunah zong Topa hong ompih inla, aw Topa nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih tawntung ta in, ka sep ka bawlna khempeuh uh ah Topa nangmah hong liansak, nangmah tawh a kalsuan tawntung cimnuai mite hong hisak tawntung ta in. Mimal sim tu laitakin ah Topa zumkahte ahi zongin ah Topa sepna bawlna maban tuamtuam a zong a vai, aw Topa saibawlna tawh ahi zongin, seikhan tawh ahi zongin ah a tuamtuam ka maban khempeuh uh ah Topa gam sungah ahi zongin, gampua ahi zongin ah, aw, maban ka neihnate khempeuh uh ah Topa bangbang a piang zongin ah nangmah hong liansak, nangmah nambat khatah hong koih tawntung cimnuai tanu tapate hong hisak inla, cimnuai innkuan sung panin zong sangnaupang tanu tapate, tunu tupate adingin zong Topa pilna tuamtuam sinte adingin zong thu hong ngen ung. Topa ka sinna tektek uh ah, a sinna tektek uh ah Topa nangmah in gualzawhnate ngahsak in. Topa aw, lungdam ung. Tuni ciang dong hih bangin ah Topa nangma nong makaihnate nisim naisim in ah nong muhsak manin lungdam hong ko ung. Mimal sim in ah Topa ka nuntakna uh ah nangma thu sungah nuamsa, nangma deih bangin ah kalsuan thei, a lungdam thei Topa kikhopnate ah zong nangmah hong liansak. Aw Topa, pongman ah a kikhawm hi loin ah nangma thu sungah nuamsa taktak in ah Topa nangmah deih taktakna tawh ka gam ka lei uh haksatna hih zahta om hangin ah nuam a sa veve, lungnopna taktak nangmah na hihnate a thaka mimal simin a telkim ciat dingin thupha nong piak ding leh, aw, ka kikhopna uh zong Topa hih ciang nong kalsuan lungdam ung Topa. Ka neih lai ding uh ahi Topa thu le late, Topa hanthotnate zong siamah nu tung pana ka zak dingte mahmah uh zong, aw Topa nangmah in hong zat siamah nong zatsak ngiat a, ko a za ngai mimal sim khempeuh in ah Topa thathak nong guat ngiat dingin nangma khutkuak muanhuai sungah hong ap ung. Aw Topa, kong nget theih lohte khempeuh uh zong Kha Siangtho Pasian in ah Topa thumna tauna tawh nangma kiangah hong thum hong tausak zo na hih man lungdam ung. Kong ngetkhelh khak uh, duahphuai ham lua kong ngetkhelh khak uh om leh ka mawhnate hong maisak in. Aw, na khempeuh nangmah deihna bang hi hen ci-in hih thu teng khempeuh sihna zo a thokik Nazareth khuami ka Topa Jesu Khrist min suangin ah thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho simna nei phot ni. Luke a lian 21 a neu 1 pan 4na ciang. Jesu a khuadak leh mihaute in biakinn sumkuang sungah a letsong uh a khiatna le a zawng meigong khat in zong sumnen tang nih a khiat a mu hi. Tua ciangin amah in, ken zong, ken kong cih in ah hih a zawng meigongnu in a dangte khempeuh sangin tamzaw a khia hi. Bang hang hiam cih leh a dangte in a zat val uh sumte a khia uh ahi hi. Ahi zongin hih numei a zawng mahmah hi napi-in a nuntak nading khempeuh a khia khin ahi hi, a ci hi. Thu ngen ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem ka biak uh Topa, nangmah in tuni na Nipi Siangtho nuamtakin nong ngahsak manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa, ka hun ka nite uh nang ading kong piakkhiat ban vuah, sum le pai tawh Topa nangmah biakpiakna kong neih nading vuah nangmah in gimnamtui nong sang in. Topa, ka piakkhiat uh seh sawm suah seh khatte ahi zongin, sumpite ahi zongin, citpiakna khempeuh ahi zongin, ka hun ka vai kong piakkhiatnate uh ahi zongin, nangman gimnamtui takin hong sansak ta in. Topa, tua banah nangmah in ka sehtante uh ka piakkhiatna tungtawn vuah zong supna om lo ahih lam nangmah in nong telsak a, Topa, metna punnate tawh nong khuh kik dingin Jesu min tawh kong ngen uh hi. Hih kong piakkhiatna khempeuh uh nangmah in gimnamtui takin nong sansak in ci-in, na tua ka Topa Jesu min suangin nangma khut sungah kong ap kik uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Topa sungah cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Simlei buaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ngai hi zaw. Simlei buaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ngai hi zaw. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa ah kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ning. Aman bangkim ah hon thei a, ka tuah khempeuh amah theih lo om lo. Aman kei ding a hoih thei a, amah deih bang ahi. Lungkim tak a zuih dan sinin ka om. Ka thuak nading, ka gim nading, aman a hong phal leh, ka vui nading a om lo e, amah sungah nuamin ka om zaw ding. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa ah kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ning. Aman bangkim mah hon thei a, ka tuah khempeuh amah theih lo om lo. Ka buai hangin a buai ngei lo, Topa sungah ka nuam. Ka zawh lohte hon zawhsak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah mangbang ngei lo. Lungkham taka ka om hangin a lungkham lo, Topa ah ka nuam hi. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa ah kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ning. Aman bangkim mah hon thei a, ka tuah khempeuh amah theih lo om lo. Aman bangkim mah hon thei a, ka tuah khempeuh amah theih lo om lo. Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. April kha kal nihna zong Topan hong zangsak zel, hong tonpih zel ahih manin ah i lungdam. Nipi a tun mana biakinn a tung thei hi lo hang a, i ut man le i geel mana zong tuni-in ah hun pha a ngah hi loh lam i vekpi in ah i telsa hi. Tu kal sungin thu lamdang tampi tak piangin ah, lauh le lin, sih le man theih nading, i khua i tuite a kipan kat tum hal tum theih nading Topan hong kem ahih manin ah tuni-in ah lungdam hang ci-in ah lungdam ko ding leiba nei hang. I theihsa mah bangin ah kei bang phawk lo hi lai, zingsang nai 1 nai 2 pawl hi, auto hua lamah meikang maw, inn thum inn li bang tum cih khawng. Tua ciangin ah hih i khualai zang mah ah zong kikap kidona hangin ah, a liam a bai zong kiom cih khawng. I gam makaite a kipan i upa, i nu i pa, i ngak, i nu i pate khempeuh zong Topan bittakin ah hong kepsaknate Topa tungah lungdam koh ding le hih banga gen a tuak, dong a tuakte khempeuh zong Topan hong vehsak, hong vehdam nading, lunghimawh a om, khalau a omte khempeuh zong Topan a lamdang taka hong vehsak nading mah zong thu ngen ni. Tu kal sung hong gualzawhpih Topan i khan sung tawntung hong kepsuak nading, sihna dakte hong ginsak loh nading, mat le hente a kipan, lauh le lin, inn nusia lo nusia a galtai kuamah i om loh nading zong thungetna mah ah phawk suaksuak ni cih hong pulak ing. Tua ciang thungetsak dingah, tu zingsang nai 4 pawl Tahan a Nu Nuam Za Huai i a pianna nu, Nu Beuh Mo nu maw, Nuam Za Huai i a pianna nun hong nusia in ah, tuni amah zong ciah thei lo, zing ciangin ah delhsuk ding ci-in ah, Tahan khuahun, Kawlpi khuahun zong i veka i theihsa hi. I sih ni nangawn, i kivui ni nangawn in ah, a hehnem nuam zah, si a zui nuam zah nangawn in ah kizui thei lo. A vui ding pastor le inntek pan a phamawh nih le thum tawh a kivui ziauziau dinmun ahih lam zong i vekpi in ah i theihsa hi. Tua ahih manin ah, hih pan si delh ding ten lap pah kei leh, pai nading, hawh nadingte khempeuh ah zong Topa nong tonpih nading le a dah a lungleng khempeuh zong hehnep nading thungetna phawk ni cih zong hih lai panin ah hong zasak ing. Tua ciang lungdamna khat leuleu ah Topan thupha hong pia in ah, tu laitak khangno tampi zong i sep ding a laklawh zong tampi ki-om. Tua ciang ah pilna siamna pen i sin leh a val cih bang om lo ahih manin ah, ei a ding Topan thupha khat hong honsak in ah, cycle a tuang lo zong ki-om nawn lo maw, a hawl thei lote zong a nungah kituang hi maw. A hawl thei lo, a tuang ngam lote nangawnin cycle a kinei penpen hi lai maw. Cih dan ahih ciangin ah cycle lo ta zong kinungta thei nawn lo dinmun ah i om laitakin ah, i cycle-te hong siat ciang a workshop ah puak leng tampipi bei in ah, i sa leinat ding teng bei pahpah ahih ciangin tuate kul nawn lo ding ah maw, ei le ei in i puah theih nading, i veng i pam ah kei a bang a siat le kei man puahsak ning ei nong cih ziauziau theih nading uh maw, sum bei loh nading cycle puah dan sin theihna khat vai hong kihawm ahih manin ah i lungdam mahmah. Tua cycle puah dan kei zong sin nuam mah ing ei, siam nuam mah ing ei, thei nuam mah ing ei, hih pilna bel kisam mah ei, val kei ei ci a, a lunglut i om ahih leh Honpite maw, Honpi WF te secretary, Siamah Kim maw, Nu Kimte kiangah na dawp un. A puah man i sin nading pen i siam dong teng nga bang bei ding hi leh zong pia a, a sin nuam ding hi napi hangin ah bangmah hong kila lo ding hi. Ka aw suak nawn kei leh kilawm hi, mic tawh kilem mel keng. A kizana dena ka gente. Cycle puah dan a sin nuam i om leh a mawkna man pia lo in ah sin thei ding hi hang. Tua pen WF secretary Nu Kimte kiangah na dawp un cih hih lai panin hong zasak ing. Tua ciang phone zong lawng thei ta kei leng kei bang zang thei nai mel lo e maw. Sia le koici puah ding cih thadah a omsa teng zong a zang thei nai lo hi in ah, a siat leh puah dan ding ci-in ah kei bang thunget ka vak sung vua kesak den kei, siamah na phone ci-in. Ai ve ci-in tawm saisai in ah, a kigit khawng bel om e maw, a kitamtam zong a sung khawng a sia khawng a na om mel zong thei kha ing in ah. Phone pen i zat loh hang zong sia thei, tua ciang a teptan zong bei thei, tua ciang a tengteng a i piak ahih ciang a ei puah theihna tawh a kizang kik thei ding hi leh sum tampi a nuamtuam ding ahih manin ah phone puah dan zong kisin thei hi ci-in ah man la lo in ah hong hilh nuam, hong hilh thei ding a om laitakin ah lungdam takin sang in ah sin tek siam tek ni cih hih lai panin ah hong zasak ing. Tua zong kikhop tuah ciangin ah a uk teng maw, a kin teng mah amau tawh kimu in ah i kikan ding kizasak hang. Tua ciang dahna, lungkham, linlawnna, patauhna vive kawmkal panin ah lungdamna thu Topan hong zasak in ah, dena i zak phone puah nadingte zong, cycle puah nadingte zong, banah hiah tum phot zen ding ka hia, letsuan piah ding ka hia. Hih pen a thak liklek hi. Tui kihel lo a sit maw. Ina, a min zong thei keng no, a thei nuam na om uh leh na kidong kik un la maw. Ina, hih pen i pawlpi in khangnote hih zah a Pasian phat nuam na hih uh ciang ci ina, ngaihsun ina, lei ding a kisawm, a kigelh sawm lian laitak ina, upate a meeting uh zong sawt thei mahmah a, bang a kikup ding hun uh zong pammaih ahih ciang ci ina, upate lungkham kul lo maw, pawlpite lungkham kul vet lo ina, hih pen a lusin tawh i pawlpi zat theih ding ina, vai khempeuh hiah zat theih pah lian ding ciang dong hong tunsak a hong piakhia hi. CCYF te President Tang pa bang ci kha dektak in, tu kum sung hoh thu hoih za ding hiam thei khang maw. Ka kam in bang pa ci nuam kei lai maw tun zong. Ina, Tang Sian Lian Khai te unau teng ina, hih bass guitar ci ei. No zong na thei uh hiam, keimah bang ina, bang dan guitar i tam a ci kha i om leh, a bass dung, dung, dung a cite maw. Dung, du, dung, dung a cite. I lungdam mahmah, i van i na teng ahi zong ina, Topa'n hong keppih, hong zunpih nading thungetna tawh apna a gingkhiatna ken hong nei ning. Topa, Ciimnuai tate nong it dan, nong kep, nong van dan, nong hotkhiat dan, nong hut dan, nong tuam angvan dante kam in hong phat khin zo lo, hong gen khin zo lo hi ung. Tukal sung mahmah in thusia lasia tampi piangin, lungkhamhuai, sinkhamhuai, sih le man, kangmei patau ahi zongin, mitphiat kala vut le vai a suak thei na tate, mitphiat kala si le nai tawh ahi zongin, luang le ban tawh ahi zongin, Topa, dah le kahna le lungkham sinkhamna tawh kidiah thei na tate thupha hong pia in, tuni-in nangma thawhkik ni nipi nite mah ah lungdam ko-in na min hong phatsak thei, nangmah hong pahtawisak thei, na thu na la sung mah nuam hong sakhawmsak Pasian, na tungah lungdam kong, na min kong phat uh hi. Tulaitak a dam lote zong thu kong ngetsaksa uh hi. Sister Cing Tuai zong tu dong dam siang thei lo ahih manin hong hehpih inla, a damsak thei na vanglian khut tawh tu mahmah in hong lawn damsak inla, a kisap cidamna le sithak sathakte nong piaksak nading thu hong ngetsak ung. Nu Nuam Za Huai a pianna nu in tu zingsangin nusia hi ta se mah leh pai thei lo, Topa ka Pasian, a vui zong lap lo ding hi ta se mah leh Topa, zing ciang a zinnopna, a vaknopnate Kha Siangtho in tonpih a, a dah a kap hih vai-in a lungzuang a khuangai khitui naptui tawh, aw, a khasia na tate khempeuh Huhpa Kha Siangtho in hong hehnepsak, tha hong piaksak a, a lamdang nangma hehnepna kicing nong ngahsak nading Jesu min tawh thupha puakin thu ngetsak in leh, tuni-in pawlpi in ka kisap bangbang uh Topa, nangmah in ka theih ban uh tawh, ka theih ban loh uh tawh, ka tel uh tawh, ka tel loh uh tawh, aw Topa, nangman hong sik den, hong maizumsak ngei lo Pasian na hihnate zong tuni-in khatvei hong phuang kik zel na hih manin ka lung uh dam. Khangnote Topa ka Pasian, lawp mahmah in 20 ni Praise and Worship Day ci-in Topa, nangma min hong phatnopnate uh zong thusia thunawngkai sunglam pualam buaina a om loh nading thupha nong piak nading le lungsim takpi tawh nangmah kong phat kong pahtawinate vua zong Kha Siangtho in nong ompih ngiat nading thu kong ngen uh hi. Nute makaihna tawh thusinnate ahi zongin, khangnote makaihna tawh, CE te makaihna tawh zing ciang, aw, consultation bawl nadingte ahi zongin thupha hong pia a, nong ompih tek nading tukal sungin pawlpi bup a neu pen pan a lian pen dong bangzah takin natgualte khauh pai-in thusia lasia a vui a tang gal le sa tam ta se mah leh tua sang ko lamah a pang ko hong kempah a muanhuai zaw Pasian i kepna hotkhiatnate nong ngahsak zel nading a thakin ki-apin le hih bangin bass guitar hoih mahmah khat, aw Topa ka Pasian, biakinn sungah zat theih lian dingin a kisam thu le la khempeuh hong vaihawmsak a, hong vaikhaksak a, sum le pai Topa a teng sawm lom a hong sik a, hong bei a, hong phalkhia a, hong piakhia na tapa Sian Lian Khaite unau innkuan nu ta teng pi tu teng khempeuh tungah zong nang thupha nong piaksak nading hih piakkhiatna hangin amau khut tang khe tangin hih guitar in nangma min hong phatin hih a tum ging a zate zong a lawngte zongin aw Topa hih tum ging kitum a nangma min kong phat sungun khaninte taikhia in Kha Siangtho ompihna le suahtakna Pasian nangma thu le la sungah tuisuakna le nangma ompihnate ka ngah ngiat nading uh van manpha van hoihte nong hihsak nading kote khut sungah zong to ngiat sawtpi a kizang thei aw nangma min phatna pahtawina hong huh zo van manpha ahi ngiat nading thupha hong piaksak dingin na khut sungah apin le hih hangin a gim a tawlna uh, a sup a baina uh, a piakkhiatna uh, a citna uh, nangma min a lawhna uh, nangma adingin a phalkhiatna khempeuh ah a zah tampi in van thupha, kha thupha, taksa thupha, damna thupha, hauhna thupha, piakzawh bahzawh tawntung nading neih le lam thupha, ki-itna kha sungah innkuan kithuhualin khut khat tawi khe khat khai bangin a pangkhawm a hawmkhawm innkuan thuphate dongin thupha nong piaksak nading Jesu min tawh sangin lungdam ko kawmin thu kong ngen khawm uh hi nungta kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Pasian kammal simkhawm ding a vekin dingto ni. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici mah ngah kik ding hi. Tua ahih manin na hawih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua kipanin Topa tawh na kipawl nak uh leh ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Tua ahih manin hun haksat hun hong tung ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Simkhawm ni. Tawntungin Pasian kiangah na kisap khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Mission sumpi ap nuam i hih ciangin Pasian kammal mun nih khawng hong sim ning. Tua khit ciangin amaute tungah, leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Mun khat hong sim lai ning ei. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea ngam sung, Samaria ngam sung le leimong dongin note in keima thu na ngen thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah, halleluiah, itna ka Pasian, hehpihna ka Topa. Cimnuai tate Pa aw, ithuai het lo napi ungin bangzah taka Pa nang hong it. Lauhuaina sungah nangman hong kemin hong huaizin. Nisimin sunin zanin nong cin nong kep manin na tungah lungdam thu hong puak ung. Cimnuai na tate tuni-in nangma min phatna, nangma i nong lamsaksa biakinn sungah ko teng hong kaikhawm vanglian ka biakpa ka Pasian, nangma hang ahih manin na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni-in ka hong paipih uh ahi ka lungsim uh hi ta leh, mission na dinga ka hong ken uh sumte nangma khut kuang mual Jesu kong ap uh hi. A siangtho a namtui in hong sang inla, a kizatna munmunah na minthanna ngamzaina hong suaksak ta in. Khamangthang tampi tak kimatna hi ngiat ta hen. Bek tham loin pawlpi tangin ah, Pa ka Pasian aw, Lamzang khua hong pungin suan le paktute tate in zong, Pa ka Pasian aw, Cimnuaite i ka mission uh Ziankhong khua ah Ni Miu Thawn, aw Pa ka Pasian, nangma min tawh a sep a bawlna a kuankhiatna munah nangma min phat nading biakinn dingin zong a neih man uh hi peuhmah lo, amau innkuan a ding bek hi lo. Pa ka Pasian aw, ngam le lei a ding dongah, Pa aw, leitung Pasian pute pite a muh nawn kei uh hangin, Pa, a tu a tate nangmah hong zahtak, pianna nute pate pite pute phawk ngiatin, Kha Siangtho vanglian Pasian a neihsa a lamsa uh sum le pai tampi hong sukkhiatnate a tawntungin Kha Siangtho Pa nang hong theihpih ngiat ding na hih man na tua lungdam thu hong puak ung. Biakinn mah zong cidamtakin a kilamzawh ngiat nading le a kitangsam bangbang lettam a pan kipan vangliatna khempeuh Pa nang na na vaihawmpih ngiat ta. Amen, halleluiah. Cimnuai tate aw, pungin suan le pakte pan kipan Cimnuai na tu na tate ka omna tek uh ah Kha Siangtho aw, nangma hopihna, nangma it nong it nong hehpihna ka ngah ka sanna uh khamangthang tampi nong matpihna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Bek tham loin ah a beisa tuni ciang dong mah Cimnuai innkuan na tate in, Pa ka Pasian aw, pawlpi pan ahi zong, ENM pan ahi zongin, OWF pan ahi zongin, ni nga ni-in na maipha nangmah hong itcin, na maipha hong zong na tanute tungtawn pan ahi zongin, nangma na a sem nuam na siamah Dimlam Niang tungah a vawh khaici uh zong lei hoihna ah a kia khaici hi ngiat ta hen. Khamangthang tampi tak Cimnuai tate nong matpihna na teci ka panna uh hi ngiat ta hen. Amaute mihing ahih manin khat veivei puk thei ding uh hi, hoi thei ding uh hi, thanem thei ding uh hi, Pa aw, haksa sa lua ding uh hi. Tua bang hun a om tak ciangin nangmah in na na makaih inla, na na ngualzawhpih inla, na na panpih ngiat ding na hih man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Sum le pai aw, kong ken uh hangin Pa, koten supna nei peuhmah loin ka kha uh damna, ka taksa uh damna, suakta loten suahtakna ka ngah. Na biakinn sung panin ah, aw, nangmah kong piakna tungtawn uh in Kha Siangtho lungdam, kha dam, cidam tak ka inn lum ciat tu ah maitai tak hong kha ngiat ding na hih man na tua lungdam thu hong puak ung. Lauhuaina, dipkuatna sungah zong bit taka Cimnuai tate nong kep nong huaina le nangma na mi siante lungngai ngiat, Topa nang hong zahtak ngiat, ka pu ka pate uh mitsuan ngiat, aw, ka siamah nu uh lung, ka siamahnu zahtak ngiat. Aw, ka dotpite uh zahtak ngiat cin. Cimnuai tate ki-it ngiat cin. Nang sungah a lungdam tawntung a neu pen pan a ham pen dong ka suakna uh hong hisak ngiat ta in. Kote mawhna hong tankhial, sihna in len zo het lo a, ni thum khit ciangah hong thokik Nazareth khuami ka it ka ngumpa Jesu, nangma min siangtho suai lungdam ko in, tuni a kong ken uh sumpite hong ap ngiat cin, hih thu teng ngen ung, hong sang inla thupha hong pia in, vanglian ka Topa Pasian aw. Amen. Jesu tua i hing lo i cih la tawh Pasian min phatna nei ning. Damlo natna genthei thuaksaten na kiang lam hon zuan uh a, itna le damna na piam, tangtawn hinna le damna. Aw Jesu, tui hing lui na hi, Kalvari a tui hing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Anga khuavel a na len lai-in, na kiangah pan damna, mite natna sang zel uh a, tu-in zong nei ka ut hi. Aw Jesu, tui hing lui na hi, Kalvari a tui hing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Muang le lau loin hon zuan meng un, Jesu kiangah damna pen ei ding koih ahi ngal a, zuan meng in aw i damna. Aw Jesu tui hing lui na hi, Kalvari a tui hi. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Phak le mittel piangsual khel baiten, To Jesu kiangah damna ei ding koih ahi ngal a, aw Jesu hon pia in aw. Aw Jesu tui hing lui na hi, Kalvari a tui hi. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Ka dial bang mangngilh napi ing la kik nawn keng, khua lum pian in ah, dial silh tangtang pen ka hanciam khat hi. Ka sangkah lai in ah siamah tua Singapore a om ahi siamah Norin Hong in ah pulpit na kah uh ciangin ah kizep kipuah, na sam uh pel lo hen ding, tua ciangin ah chongpawa pen khuh hamtang ding cih pen hong nak pattah lua mahmah in ah, devotion khawng ka makaih uh ciang tua dan hi kei leh hong gam ahih ciang a, tu dong a zong sang in ah dial khat vat ding cih pen ka lungsim ah om den. Tua pen Pasian ka zahtakna le thungai mi Pasian a zahtak note kong zahtak manin ah ka zat hi napi in ah, tuni bel hong maisak mai vo. Ka khua ulin silh zong silh ngam nawn keng. Tukum a dinga i thubulphuh Lai Siangtho tawh kisai in ah bangzah in ah thugenna, hanthotna i nei khin ta hiam? Cih zong ken zong thei lo e, ka zin ka vak teng tawh hi in ah, bangbang ahi zongin ah gen siamin siam ta kei leng, tuni hih thubulphuh i teel buangin ah i thubulphuh phuh in maw, i thubulphuh siksan in ah tuni in ah lungngai khawm leng ci-in ah Topa min tawh hong zawn ing ei. In ah Lai Siangtho zong simkhawm pah dingin ah hong zawn lailai ing ei. Isaiah 54 maw, Lai Siangtho. Isaiah 54. I gen ciang bel gual khat khawng i gen zongin ah a simkhawm ding i hih ciang, i inn ah i sim teng zong bel tam khin mahmah ding hi napi in, khat le nih a sim man lo khawng i om khak leh zong, Lai Siangtho a sim khawm, tua a sim kha ding i hih manin ah i vekpi in ah ki-am takin ah Isaiah, Hesiah ci maw, Isaiah 54, a neu 1 pan a neu 10 dong sim daudau ni maw. Khat, i guai ding lehang zong Pasian i zahtakna maw, Pasian kammal vanglian in ah, kammal a nei Pasian tawh a kiho bangin ah kingaihsun i hih manin ah i dinsa in ah a sim hi ni ei. Ta a nei lo a cing mi aw, la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. Bang hang hiam cih leh taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding uh hi. Lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi. Cih nading thei loin om kei in, maizumin nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na khangno lai-a na sulhtatna le na meigonna hanga hong kikonate na phawk kha nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh nangmah hong bawlpa pen nang a dingin na pasal bang hi ding a, ama min in Vanglian Topa ahi hi. Israel-te Siangthopa pen nangmah hong honkhiapa hi a, amah pen leitung buppi Pasian a kici hi. Khangno lai-a zi neih a kima, kinusia a, a dah zi a kisam kik bangin Topa in nang hong sam kik ding hi, na Pasian in ci hi. Tomno sung nang kong nusia pak a, ahi hangin hehpihna lianpi tawh nang kong la kik ding hi. Heh luatna hangin tomno sung nang kiang panin ka maitang ka sel a, ahi hangin tawntung itna tawh nang ka hong hehpih kik ding hi. Nangmah hong honkhia Topa in ci hi. Amen. Noah hun mah tawh kibang hi. Noah tuite leitungah hong pai. Ka kiciam mah bangin nang kiang panin ka itna kipaikhia ngei lo ding a, Amen. I vekpi in ah tu kik ni. Lai Siangtho pen i simsim, i zakzak, a kigengen zong i cimtak phial ahih hang, sim lehang lungngai lehang a thakin ah Kha Siangtho in hong hopih den, thaksuak den. Lai Siangtho i a manphatna ci ding maw, Lai Siangtho i a nuntakna zong tua hang ahi tam ci ing. In ah tuni a noteng i simna awging Pasian in zong za ding a, Pasian awging zong i simna tungtawnin ah za khin tek ding i hih manin ah, bangmah ka gen thei nawn ta kei zongin ah, angtanhuai, thangahhuai ci ding maw, lungkimhuai mahmah ta sa ing. In ah no zong na za ngei uh hiam? A hehhuai, a thangpaihhuai phial zawzen khat ah pen Mikangte ci ding maw, gamdang mite, hi nitumna lam gamte, a khangto masa sa gamte ci ni ei. Amau pen mi khat om leh phone khoih ci lo maw? Mi khat om leh bang hih uh hiam cih leh laisim. Bangci banga pilna behlap ding, bangci banga khangto ding, bangci banga theihnate ahi zongin ah laisimna tawh amau a hun uh zang hi ci. Tuate nih omkhawm le uh lai kisimsan ngeungau cih bang om thei nawn lo ahih cianga bang hih uh hiam cih leh thu kikum in ah bangci leng hau ding, bangci leng khangto ding, koi company, koi bangci bangin ah khantoh nading, gualzawh nading, nopsak nading kikum uh hi ci. Nih val thum bang a omkhop uh tak ciangin ah bangci leh gamkek ding, bangci leh necheh maw, bangci bangin ah midangte tungah gualzawhna maw, tungtuanna, ukna nei zo ding ci-in ah amau paunak ci ding maw, thucin ci ding maw, khat za ngei ing. Ei i tenna gam, ei mite bel hi kei ni. Kawl mite ci mai ni maw, Kawlte om lo, i om leng maisak un la. No ahi lo, midangte ci ni. Ei gam mite na khat omkhawm leh bang hi in na um vua? Khat omkhawm hi lo, khat bek om leh maw? Khat bek a om uh ciang bang hi in na um vua? Ha? Ihmu uh ci. Ei tawh kisun khang mate. Ei bel khat kia i om hang ihmu peuhmah lo e maw, i khantoh nading mah ei bel a gelgelte i cianga. Tua ciang thungen cih khawng, Lai Siangtho sim cih khawng a hun a zangte nih a om ciang un ah bang hi uh hiam cih leh mi gensia ci maw? Mi gensia in ah, huate hoih lohna, tuate thuduh, tuate in kei hong tua cih lo, tuate ci-in ah mi hoih lohna teng gengen in ah a ciltui vau kai liang in ah laphettoh ne zel in ah sabuti ne kawm in ah cih khawng maw? Tua dan a nih pha le uh bel tua dan a mi gensiat kamlim mahmah uh hi ci. Thum, nih val thum bang a om uh ciangin ah, palin thawng maw? Palin thawng ci, thawlkhuk dan, thawlkhuk dan, thawlkhuk kimawl, kimawl hi lo maw? Bang hia, tui dawn suak ve maw? Kham theih khawng, kam nop theih nadingin ah tua danin ah om thei uh hi ci. Thum val om le uh, phekap uh hi lai maw. Lawng kasa tuamtuam gualnopna kizang hi ci. Tua leh kua khangto zaw dingin i um a cih pen bel gen kul lo a, dot kul lo a, i lungsim sungah tua dan hi leng ut zawng cih pen i theihsa hi. Tuni-in ah i thubulphuh pen nipi nisim a i bulletin tungah zong i muh den, i cimtak. En i thubulphuh ma zong Lai Siangtho i simsim a i muh, thugen siamsiam ahi zongin ah, a kigenna zong tampi i zakzak hi-in ah, ei mahmah in zong i gengen, i lot ngahsa hi. Tuni-in ah Topa in i buk munte i khat ding hong deih, hong lamen, hong sawl ahihna a thakin ah na buk mun khan inla ci. Pasian in hong sepsak dinga khat veivei kingaihsun thei e maw? Topa ka mang honsak o, hong behlap o, hong damsak o, hong hausak o, hong pilsak o, tuate sang tua cisak zaw o, tu kum sung tua teng, tua teng khawng ci-in ah, ei phattuam nading le ei nopsak nadinga Pasian bang bel ki-ana lo mate, kimaingap pek mah in ah, kisawl ziahziah e, Pasian bang. Thu khawng kipia ziahziah in ah, kingen, kithum, kiko, khitui naptui tawh bang kikhuk lianga zong i deih khat i ngah nadinga Pasian kiangah kineel ngam. Hi napi hangin ah, Pasian in ah hih lai munah ama lam pan hong sepsak ding hi lo in ah, ei lam pan i sep dinga hong sawl hi maw? Cimnuai tate crusade kum sima bawl, camp bawl, thugen siamsiam, thugen siam leitungah minthang a kici khempeuh ei kiang hong sik lo, ei pulpit thugen lo, ei pulpit ah thugen lo kitam het lo ding hi. I zaksa teng, i sansa teng, i neihsa teng zong pawlcing khop mahmah ding maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah i zaksa, i sansa lungdamna thu piangthak ing, Pasian to-in nei mah ing, Pasian tawh kei a kizom mah hing ci-in ah, si leng vantung tung mah ning ci-a, a khamuang a, Khristian hi mah ing, tapidaw hi kei teh ung ci leh zong a tum ngam, a kilai ngam ding, a heh ngam, a dak khawng ngam ding mate. Eite tungah Topa in ah na buk mun uh khan un ci-in ah thu hong pia in ah sawlna hong nei hi ci-in ah i zak theih dingin ah tuni-in ah khatvei gen pha kik nuam hang. Hih Lai Siangtho pen 54 a om ma-in ah 53 hi-in ah, 53 pen tunung Good Friday lai-in ah sim khin hi hang. Jesu ei a dingin ah hong sepsakna, Jesu in ei a dingin hong thuaksakna, hong kipiakkhiatna, bangzah hong it, bangzah eite hong khual, bangzah eite a dingin hong ngaihsutsak a, hong suplawh cih pen i simsa, i zaksa, i telsa hi. Gupna bucing khempeuh Jesu in a mawkna, a khawnkhong man khat zong ngen lo a, eite in i san theih nading, i ngah theih nadingin Jesu in ei hong kal peuhmah lo-in ah, hong kal leh zong cin zo lo ding i hih manin ah, a kicing sitset mawhna khat zong a nei ngei lo Jesu in i mawhna tang dingin leiba khempeuh hong lohsak in ah, zumna, daina, thuakna, sihna hong thuaksak khin hi. Tun 54 ciangin ah, tang khatna i sim tak ciangin ah, ta a nei lo a cing mi aw, la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Tuni-in ah eite pen Jesu tawh i kizop ma, Jesu lungdamna thu i zak ma in ah, eite in a pung thei, a khang thei bang ding hi lo. A cing numei, ta nei ngei lo numei, pasal nei ngei lo numei bangin ah eite a om hi hang. Ahi zongin ah Jesu hangin ah tuni in ah hamphatna, hih a kimu thei, hih tacing khawng, pasal nei le nei lo, nungak nupi, ta nei ngei le ta nei ngei lo teng tawh kibuai thei hi napi in ah, hih pen a tua teng khengval ah tuni in ah ngaihsun in ah, sang in ah mu thei lehang cih ka deihna in ah bang hiam cih leh, kha sungah piangthak khin hang a, lungdamna thu zong sang khin hang a, Jesu itna zong tel khin hang a, a kihawmthawh nuam vive. Amah sang kei hat zaw ing, amau tua cih hang, ko tua ci zaw ung ci a, ei le ei zong a kikhamuan vive i hih manin ah, tuni in Jesu hangin suan le khak a nei thei i hih lam, kha sungah i pianthak khit leh Topan i buk mun ahi hih i nuntakna pen, buk cih cianga, banga le a tawntung ahi lote ahi ve, buk ahi ve maw? Innte hih biakinn building pipi khawng buk kici lo. I innte khawng zong buk kici lo. Lo ah buk a kilampak cih khawng maw? Tua cianga lamkal ah tawlngak pak nading buk no khat kilam cih khawng. Hin tuate pen buk hi in ah, ten nading, giah nading hi lo, tawlngak pak nading, om pak nading, tawmvei sunga ding. Gentehna bang ko, tulai khangnote bel zong lo kuan ngei zong om kei ni in ah maw? Kei bang bel ka neu lai-a, lo kuan khawng nuamsa mahmah. Inn khawng a puansawp a naucing a, i naucinte lah puapua taleng a kapkap sang maw? A lo khawng pai ding in ah, i gimte tawlnga ziau maw? I sep loh hang zong a piahtana lo lo e maw, nuamsa e gam sung khawngah. In ah, tua dana lo buk khawngah an lak hun cianga i an lak teng pua khin pak zo lo, vasaten hong neksak nading cih kihi in ah, i lo buk sungah i koih pak nading, tua tengah kikoih suak lo in ah kinawn in ah i inn mah kitun mate. In aih kei leh guah a zuk cianga, i tawlngak pak nading, i buk pak nading cih khawng. Tua ciah i gil a kial ciang sunsiah i nek nading, i tawlngak pak nading cih dana buk pen a kinei hi in ah, tua buk pen i ten nading hi lo, tawmvei sung ding hi. Pasian in ah eite pen leitungah buk bang ci maw? Ei pen i nuntakna pen a tawntung ding, en thupi i sak penpen. Zingsang bang meh ding hi den kei. An ne khin leng nitak bang huan ding hi leuleu. Zingciang bang silh ding, tunipi bang silh ding cihte maw? Kei ka inn ding, ka lo ding. I lunghimawh te pen a tawntunga ding, a kip a kho ding hi vet lo e maw? Tawmvei sung a sia pak thei, a kek pak thei, a muat pak thei, a tawntunga kimang lo ding tengah kibuai kei in ah, i kipuah nading, ka samsansak ding maw, vomsak dingte khawng maw? Ei buainate pen Pasian in thupi a sak loh dan ding le a buaipih loh dan ding khawng ngaihsun lehang, khat veivei Pasian hong cimtak lo sa mai e maw? Pasian bel lungduai sa lua. In, Pasian in ah hih tawmvei i pumpi a ding, i hoih nading, bangci dia, numeite bang hileh i form hoih nading cih khawng ahi zong, i mel hoih nading ka lai, mel hoih khawng bang bulphuh vanglak ding hileh, a tam dan, a tam dan, muksanza ci veng maw, kuaman muk vomza zong ci lo, muk engza zong ci lo, a vom aw, san aw, a tua ci aw, a nel aw, a hi cipi, a neu aw, a gol aw, a sau aw, ci leh a tuamtuam na ngaihsun kei un la maw, muksanza hi ei ka gen. In ah, tua dan ah, tua bekbek zong, kei bang, ia, gamdang khawng i lawmte khawng khat le nih pai ci khawng, i naute pai in ah, gamdang pan hong ciah leh muk sanza khawng puakin a lel dih cia i lungsim sungah banga le thuki thusim lo pian nong e. In tua cianga makeup banga foundation ci-in ah makeup tui khawng kipuak maw? Tuate khawng puak leu cin lungdam lo ka cih nai lo, khutcin sanza khawng kipuak e maw? Ci thupi sa lo en a puan khawng mah a nik khawng mah hileh ut pian e maw, gamdang puan khawng cih khawng hileh veklet songa i sim leh na hi pekmah lo ka laisai na tawm man dek suai lo e i theih kikkik te maw? Ina hih pen tua hong piak hi ve aw ci, nu hih a tazei a hoih tei ve, hih ten tua zah man ci a tengteng khawngah a man bang na om tuak e maw? Hih tawmvei sung muk sanza khat vei i kinuh pak ding pen bangzah man hiam khat, kei bang tua hih a lah piansai khawng pai leng ka lungah a mai ve. Ka bang ci dia khat veivei lah i deih hun a om hang khat veivei lah pam mah i sak hun thupi i sak loh hun zong tampi om. Ka cih ciang melhoihna bekbek thupi a sa a, a kipuah ding hileh i lungkham peuhmah ding e, kibuai zo peuhmah ding. Puansilh nikten bekbek thupi sa in tua bekbek ahi hi leng zong ka laisai tuni hi silh. Hihte kisilh nawn lo. Nang tu dong hi silh lailai maw? Hong kici lai ahi ve maw? Hihte kisilh nawn lo, tuate tun tua dan thei lo maw? Pa teih ci, en bang pa teih khawng i sak ziau leh a pa teih a zong a teih nih teih thum na om tuak e maw, en thei kha ngei da ci cin en temta i sak leh puan khawng na hi cih khawng maw, a tua i lungam lua telban zawh ding hi lo. Min silh le la thei keng, min teng le la thei tuan keng, min nuh le la thei tuan keng. In kei bang bel hong kipia bangbang silh in teng in hoih mahmah hi den kei maw, update den kei e. Topa'n hong zem e, Topa'n hong puah den kei na. A yang ka nikten ka letsong ngahte khawng pen bangzah man cih thei se nu hih a san maw ka silh ngam tam cih khawng hi lele ei a pen maw. Tua le hih tua dan lam a silh ni ngei cih khawng hi na. Ei pen a tua dan lam bek a kibuai e. A hiang tuate khawng a theite in a gen uh tak ciang ka laisai tua cah man hi lo maw, nang koi a na lei ung ci. Nui peuhmah ta zin kei kei lei ding hi le lei lo ding khawng a kici lai maw. Ina buai ding hi leng i buaipih ding tam lo. A hiang hihte pen tawmvei sung bek ding hi a, a tawntunga a kimang ding khat zong a om het lote i ngaihsut tak ciangah a tawntunga a kimang ding i kha Pasian tawh kizopna adingin ah i buk mun pen khat hun ta hi ci-in ah Topa min tawh a kizawn nuam hi hang. Topa'n thupi a sak pen i sungah a kha hong guat pen tua pen thupi sa. Tua adingin zong amah hong kipia, hong gum, hong zong a nuntakna khempeuh tawh hong khek in ah hong tan. Tuni-in ah Pasian hangin ah, Jesu hangin ah ei pen khat veivei mi silh bang i silh zawh loh, mi puah banga i kipuah zawh loh, mi inn lam banga i lam zawh loh, mi neih bang i neih zawh loh, mi liat banga i liat zawh lohte khawng tawh bangci dia kineu muh thei, kithanem thei, ei le ei kilungkia thei mawkmawk hi. Ahi zongin i sunga kha pen leitung bup khempeuh sang zong a manpha zaw kha pen a tawntunga dingin Pasian in eite hong piak hi-in ah, tua pen Pasian in i buk tua pen i khat ding hong deih hi. Tua buk pen, tua kha a omna maw, Pasian kha tenna hih i leitung buk pen a kisiat hangin a sunga kha pen cikmah hun a sia lo ding ahih manin ah, tuni-in ah hih leitung buk tawh i om sungin ah bangtengah keek ding, bangtengah khangsak ding, bangci bangin ah Topa deihna semin ah ta ding ka hiam cih pen tuni-in ah khatvei i lungngaih phatphat dingin ah a kizawn nuam hi hang. I buk mun, bangci dia, Pasian in ah hih i kha i lungsim panin ah lungdam kohna pen a deih ngiat. Kilungdam thei lo thei e maw, dena i cih mah bangah a kimu thei, tawmvei a kimang dingte bekah i kingak ciang kilungdam zo lo, kilungkim zo lo, kikhasia, kilungleng, tuaten kei hong hopih lo, tua hong et dan man kei ve aw cih tinenga kipan. Mi teng pen sikha banga dawi banga kimu in ah, ei pen kinawl khin, kinawl khin in. Tua hanga khangno tampite depression, mate, lungkiat natna ci in ah, amah le amah pen bangci dia kinawl khin in ah, a manphat lam kiphawk lo. Pasian a sisan tawh a nuntakna tawh hong khek a, a manpha mahmah i hih lam kiphawk loin, ei pen mi ngaihsut, mi ciangtanna sungah ki-om kha maw. Gentehna bang, i lawmte khat in, nang bel cikmah hunah pil kei ni teh hong ci leh, kei bel ka khangual a ban nawn lo ding. Pilna thupha a ngah lo pa, a ngah lo nu, laitan a nei ngei lo ding pa nu bangah ei le ei kiciamteh. Na mel hoih kei lua hong ci leh, cikmah a hoih a kimu lo, kei bel a hoih lo ngiat, a hehpihhuai ngiat, kei bel mel hoih hawm laitaka a om lo pen ci. Ei le ei kivawhsuk, ei le ei kisang, ei le ei tua banga kiciamteh maw. Ei le ei tua banga, bangci dia, mi ciangtanna, mi kam, mi muhna tungah ei le ei pen ki-om kha ahih manin ah, i manphatna kizang thei lo ci ding maw, i thupitna pen kimetbawl kha lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in pen bangbang hi taleh, i nuntakna zong Pasian hanga a piang, a dam, a si thei dena i gensa mah banga, zumkah, i zum tung man lo a lamkal ah a si thei hih lamte tukal sung mahmah kilang ngiat hi ven maw. Inn lam, i innte a kangtung thei ahih lamte kilang ngiat hi ven maw. I nuntaknate bit lo, hana pai leng i teek ciang bek a si ding i kisak leh, khangno a si tam lua kisa, a laisai, nui pammaih mah si ei, ci zani khawng khat zong Doctor Tung a cih khat kei bang thei lo e. Pammaih mah si ci-in ah ka lungsim khat, ka lawmte khat in ah, Sia Vum Khual, Doctor Vum Khual in ah hong post in ah, tua Doctor Tung ci-in a mel hoih lua, Kawlpi a te hi-in um veng aw. Kawlpi maw, Yangon maw, Yangon khawng pan zong hong ki-post in ah maw, tulai zani khawng a, a si hi tuak in, a bang hanga si cih zong bel thei lo napi in ah, i khante tom lua, pil mahmah, siavuante khawng bang ei i cihna leh si nuam lo lua kisa, koi, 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 nang si khan kilak lo maw, pai o, pai o, siavuan kilak ni ci-in ah, i neih, i neih lohte bulphuh lo in ah, a dam nuam lua kisa, i zuat. Zani a tua siavuan pa bang, nang ko nat lai-a hong kem a, hong giahpih a, kuaman hong veh nop loh laitak Covid sunga maw, siavuante pen a si khan uh a khak ai ve, cisa tehsak in, na cisa a cih leh a kilehkiksak, a en vet lo siavuan tampi a om sung pan a, nang ko hong giahpih a, ko hong kem a ci-in ah, kikhasiat ngeingai e maw. In, i nuntaknate pen a tom dan maw, tawmvei sungah a kimang ziauziau. Tua pen en i manphatna kithei lo in, mi ciangtan, mi muhna tungah kinga kha i hih manin ah, tunin i hun tampi tak mot bei in ah, i khantoh ding zah, i ngah ding thuphate kingah lo, i buk mun pen kikhan zo lo. Hiah sehsuah pia ding pen tuate piak ding bek hi cin, ei cikmah hun a ei piak dinga kivawh lo. Sehtan ci le amau a nei hi ven, hih guitar amau a nei hi ven, a piak ding, ei piak dinga cikmah hun a kivawh lo. Nek le dawn, niangtui le moh, piakkhiatna khatpeuh, biakinn lam nading bang, amau a dinga su, cikmah hun ko a piakhia ding lamah ci ei le ei kivawh lo. En pen, amau piakkhiat ding cin, amau bekbek a piakhia dinga ciamteh i cianga amau zong piakhia toto in, hau semsem, kibehlap semsem in, ei a dinga en la ngei lo i cianga, kei zong a piakhia zo ding hi, kei zong tua banga a hanciam ding, ka buk mun ka khat ding tampi om, ka lungdam koh ding tampi om, Pasian ka phat ding, ka pahtawi ding tampi, hih sang thupha ka ngah zawk nading, a lamdang zaw, a lian zaw, tu laitaka i bu i mangte a suak thei hi, mipil makaite a suak thei hi. Kei pen mi manpha pen ka innkuan a ding hong kimuang pen, hong kizahtak pen, hong kibel pen, ka innkuan a vak pen ding a suak thei hing cih i manphatna Pasian i sungah khaici hong koih pen en kithei kha lo in ah, dawimangpa'n tua i khantoh ding hong haksa ahih ciangah nang a hai ngiat, nang lai a ngah thei lo ngiat, nang pen cikmah hun ah a hau ngei lo ding, inn nei zo lo ding, zakhang ngei lo ding, nang mi a ban zo lo ding, nang na mel mi lakah kihoihsak kei uh, nang a hoih lo pi cih ei le ei Satan in tua dan teng tawh hong meng, hong khem, hong khem ahih manin i buk mun i khat ding tampi, i kek ding tampi, i khetphimte i khetkip ding, i khaute i sausak ding tampi tak kisem kha lo, kiko kha lo, kita kha lo in ah dawimangpa'n hong menggawp thei ahihna zong tuni in ah a thak in ah phawk kik leng ci in ah a kizawn nuam hi hang. Tuni in ah pawlkhat in ah, Sia Khampi maw, a gen ka zak ngei pen, hih ka sak mahmah, ka lungsim ah ka ciapteh pen bang hiam cih leh, amah pen tombil bel hong nusia khin in ah maw, tombil bel ci a, a tom lua liang lah hi lo. A hiang pasal ding a kei sang tom zaw e maw. In ah, tun tom man a a lungkia khawng na om kha uh hia? Kei bang ci a, a man teci pang e maw. In ah, kei pen tom in ah maw, a hiang ka tom man a lungdam ka kohna ah, ka pa zong tom, ka pa zong a tom man a kei a tom. In, pa nang bang hang tomna ko hi cia bek pha ci in ah ka pa kiang ka cih leh, ka pa in ah, na pi tom ahih ciang a kei zong a tom hing ci in, ka pi la si khin ahih ciang a ci in ah, ka pi la kimawhsak thei nawn lo ahih ciang a ci. Ka pa pen galkap hi in ah, galkap sungah, gal, bang a le thau kikapna, gal kidona ah dum sung pan a ka pa pen hih dan a a dum pan a a dingto lian pen, a galten hia dum sung pan cik ciang kuang dingto ta maw ci a, thau tawh ngimsa keksa a na koih hi in. Ka pa pen tom bilbel ahih ciang a a dintoh ciang a sam teng bek thau in kha ci e. Mi bang a a sang deuh hi leh pen ka pa si dingin kei zong piang lo ding ci in ah. Hi mahmah e maw. In, thau bang dididit ci in thum vei bang a kilawn pen ka pa a sam teng kitan ziahziah in, amah bangmah ci lo. Tom lo hi leh kei pa nei lo ding, kei nangawn zong a piang lo ding ci in ah. I tun tom khawng pen ci in ah, a man bang a lungdam koh nading lam ah la siam mahmah e. In ah, hih a sang ngaungaute khawng pen ki-eng mahmah in, ei zong a tung lah a awng nawn lo lah hi lo in ah, ei zong tawm sang deuh lelleng hihte khawng zong a bang ne a sang tuan hiam cih kei in, ta hong kihop theih lah hi mawk lo ahih ciang a, ahi hang ka ngaihsutsut teh ka tom mah ka lungkim zaw veve ci e maw. Tua pen bang hang ci a gen hiam cih leh, hiah a sang khat ah gentehna bang hih TV khawng ahi zong hiah meeting khawng bawl ding khawng om leh, a sang khat lawm pai dih ve ci in ah, a sang penpen kiteel in kisam ci e. Hih hong bawl pak sin, hong thuah sin cih khawng, hih hong lak sin khawng ci in, a sang teng pen a tomte sila hi ci se maw. Sawltak hi. Zattang zang hi ci pian nong lai e. A tom bang teci pang pha mahmah in ah maw. Hisak daudau zazen e. Tua ahih manin ah i sungah i neih Pasian hong piak a manpha mahmah phawk thei lehang, mi ading bekin ah lungdam kohna kikoih lo ding. Kei ngiat hing a lungdam ding. Kei ngiat hing Pasian a phat ding. Kei ngiat hing mi manpha pen. Kei ngiat hing mi thupi pen ci a, ei le ei lau peuhmah ta veng e, hih thum vei cih lo ning. Kisin dih ning. Ci a, i sunga om Pasian hong piak tha vang, i sunga om Pasian hong piak kha hangin ah ei pen i manphatna pen kiphawk in hi lehang, hih sang i buk mun a khan loh a phamawh hi. Hih sang i lungdamnate a liat loh, i sepnate dena khangnote in la hong sa laklak kei e. Tua dan na sin vo cih lah i kisawl lah hi lo ci leng maw. I Topa in a nasem dingin hong kuankhia un ci. Tuni-in ama nasem ding ci-in kiciam ngam diam? Kei a kipan ka innkuan sung, ka tenna, ka pawlpi Topa in khangsak ding, a khangsak ding hong sawl hi ci. Khangnote khuai-a limtak a ngaite in ka gen nop teng a kicing hi ta. Tuni i buk mun, tun Cimnuaite pen ei sung tengah a kiveivei phot hi ve. Zani Sia Tuang mission pana Sia Go Kip Tuang in ah phone hong set in ah bang ci hiam cih leh ka dang tak pa. Siama aw, hehpihna tawh ko lamah sang kah zo lo tampi tak om in ah huhna hong ngen hing ci in ah. Aw. Ko zong ka buk mun uh ka khat nop mahmah laitak uh hi in ah, na tangko leng na lunghimawh kei uh, thu na ngen o kici ung in ah maw. In ah tua tengah i manphatna tel a, i buk mun a khan nuam i om ahih leh hong ci nia pak ning maw. A letzi tel hak kisam. Amau zong gal taitai ei cianga banga le sik tawh lai tawh zong khen thei lo in ah, a letzi tawh at in ah, manzah in ah, vaiva pan hong khak hi in ah, a dang teng hong sim nawn kei ning, sim haksa lua ing in ah maw. A letzi pen hoih mahmah napi in neu lua ei cianga. Tukum, nungkum a kipan in ah, ko i amau sepna mindat machine law hi in ah, tua tengah hih Pasian thugenna banah i education mission ci in ah, pilna maw, pilna sang a kah zo lo, pilna a sin zo lo naupangte huhna, a sum piaksak in ah sang kahsak a mission sepna maw, tua hi in ah, tua pen mi, machine law ah mindat ah maw, sang naupangte 170 val om ci. 170 val sung panin ah sang a kahsak zawh nawn lo pen mi 35 om ci. Tua 35 sung panin ah kum 2023, 24 sang kah kum ah mi 19 pen sang kah man la lo a, a sang kah man ding piaksak ung ci maw. In 19 pia khin ci leng, 35 pan 19 dok pak sin vua le. No sang kah laite. Hau nu, tencha mei jai ciang. Tua teng kisam in ah na tuat vo maw no. Mula dan, tan li nuai siah pen mi khat i huh nop leh mi khat sang kah ding i panpih nop ahih leh 8000, kha khat a 8000, kum khat a 80000 i piak leh mindat machine law ah mula dan sang kah zo lo a vak thap ding khat sang a kah kha ding suak maw. A le dan pen 15000, kha khat a, kum khat a teng 10 le teng 5. Tua ciang a thet dan maw, a thet dan pen kha khat a 25000 hi in ah, kum khat a 25000. A le dan pen 150,000 hi lo dia. 150,000. Tua ciang a mula dan 80000. Tua ciang a thet dan pen teng 20 le teng, kei, 250,000 bek hi. Nak tawm hi ven mate. I kha khat kha sum tawh kum khat a sangte uh kikahsak zo ding ahihna tuni in ah bukmun i khat nop ahih leh Topa hong piak thuphate sim in ah Pasian na i sep nop leh kisem thei hi ci in ah hih lai panin ah hong zasak ing. Tua ahih manin ah i buk mun bang tengah khan nuam i hi hiam ci-in ah tuni-in ah ei tengin ngaihsun tekin ah Topa'n hong lam-en mahmah ahih manin ah a cing tawh a kibang, ta nei lo tawh a kibang ten, ta tampi nei a, lasa a, lungdam a, i dian theih nading, i kipah theih nading pen kha ta tampi tak a kinei thei ahihna zong tuni-in ah a thakin ah phawk kik in ah lungdam a kipak a, i om theih nadingin ah i buk mun tampi tak kikhan thei hi. Hih machine law bek tham lo-in ah mission nasepna tampi tak kikek thei hi ci-in ah i buk mun khat kum ahih manin ah tua zong kiphawksak nuam ing. Tu kum limlim a kipan pen kum 50 i cin madong Cimnuai taten mission nasepna khamangthang matna ah i buk mun khan ding hi hang ci-in ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Hih piangthak ing, gupngah kitel cian khin ing a cite zong a sum a zong i sawl theih mah bang a mi mahmah in ah zong ei sungah i veng i pam ah kua piangthak nai lo, kua kitel cianna, kua genpih huai lai cih i theihte ah pai in ah i gen ding dongin ah kum 50 a cing ding Cimnuai tate pen lungdamna thu tawh buk mun khan in ah kalsuan lehang Topa ei tungah lungdam in ah i pian man, i nun man, hih kipawlna i phuat man zong hong om ding hi ci-in ah Topa min tawh kizasak kitangko nuam hang. Tua bek tham lo-in ah i buk mun khat nading kha lamah, taksa lamah, hih Khalkha khuapi ci kei, Zogam khuapi ci kei, lamkiangah i om zong angtan huai mahmah napi lamkiang tawh a kilawm lo a, hih i inn diaiduaite khawng zong a zumhuai ahi ve maw? In min, bangci dia inn hoih nono minam dangten lam ziahziah a, ei ciangah ahi bang lenglang tawh i om lai khawng zong pen i buk mun khat ding Pasian in ei teng muanna, sehna, vaipuak piakna khat zong hong nei kha dingin ah lamen ing. Tua ahih manin ah khuahun tawh kizui i Pasian muanna tawh tuni-in ah i sunga om mite ciaptehna bek tawh, i nuntakpih, i khankhiatpih, ci le sa, i bangci a leitung mit hih a kimu theinate tung bekah kinga hi lo-in i sung lamah Pasian hih theihna, Pasian hauhna, Pasian vangliatna, Pasian hong huh theihna, hong lamto thei, hong gualzosak thei, hong pilsak thei, hong hausak thei, hong hihzosak thei Pasian huhna tawh a vekpi-in ah i buk munte i khat ziahziah ding Topa min tawh kihanthawn nuam hang. 1900 kum in ah Kansas gamah naupangno kum 8 khat a nau tawh amau a gam uh pen, bang a le khuadam mahmah ahih manin ah sang pai in ah a unau vua sang pai lengleng a lawmte a tun ma a amau mei ci in ah tua pen yinan buak in ah mei a cih zel uh pen tua ni pen a yinan uh datsi na kithun kha ahih manin datsi ahih lam thei lo in ah tua a sing uh a cih ngei uh a miphu uh a va cih leh thakhat thu a puak ahih ciangah a nau pen tua tengah puaichinpi a si pah. A u pen hiah a khuk nuai siah pen kang cimit in ah, tua tengah khua phawk lo a om a siamahte in a muh ciang delh khat suah in ah zato puak in ah a et uh tak ciangah siavuante in bangci hiam cih leh hih a nu kiangah na tapa uh pen khasia kei un, a nuntak ding, a dam ding na deih uh leh a khuk pan i tan kul ding hi. A khuk nuai siah a sa khempeuh kangtum khin a, dam zo nawn lo ding. Tua dan a tan ding ut zaw maw, dohkhihta maw, pumcing lo a om ding ut zaw maw, ahih kei leh tua a dam ding ut leh tua bangah a om kul ding. Tua ahih kei leh nungta zo lo ding, a sih kul ding hi ci-in ah siavuante in a muhna uh, a pil tawk vua a sin uh tawh a gen uh ahi takpi mah hi. Ahi hang tua naupangpa kum 8 bek a pha pan, tua naupangpan tua siavuante cihna sang lo, um lo, ut lo. ka khe tan lo ding hi. Hong tansak kei un, nu ka khe tansak lo ding, ken tan nuam lo ci. Kei khe nei lo, ut lo ci. Tansak nuam lo. A lungsim sungah kei pen ci-in ah tua ni mah in ah a khe meima pi mah tawh aman a paukhiat in, kei pen ka khe tan lo bek tham loin ka khe tawh ding thei kik ding, ka khe tawh lam pai kik in ah tai lai ding hing ci-in ah tangko pulak khia hi ci. A nuten, a kimaten haita, amta, haipau, mawlpau hi ci-in ah, mumangpau hi ci-in ah ngaihsun, ai a lungsim sungah mah pen ut vet lo. Kum 2 khit ciangah ding thei pan. Kum 2 zato sawtpi lum in ah kikem in ah, a lungsim pen khauh mahmah maw, khauh mahmah in ah kum 10 a phak ciang ding kik thei. Tua ciangah tua leng tungah a nun tua bangah kemkem in ah tua meksak zel tua teng a cuattate maw, a sate a om kik theih nadingah a nuten kemkem khoikhoi in ah tha piapia in ah vakpih in ah a leng khawng tawh sawn in ah, tua le ni khat ciangah amah pen a nu muh loh kalah a leng tungah a koih pen amah thu a ding teta in ah, a din le ding thei hi ci. A laisai Topa nuam lua ing, ka Pasian in hih theih loh khat zong nei lo hi. Hih ka khe tawh pai kik thei ding hing ci-in ah, tua a tangban tengah amah thu a khe kai in ah a pai tantan khua ul suak liang a, hih kihing kekai a thasan in ah, miten a si ding, khe tawh cikmah a ding thei nawn lo ding, mi zawngkhal ding ci-a a ciaptehna khempeuh hi lo hi. Kei pen Pasian tapa hi. Pasian in kei hong damsak thei, kei pen taihat pen ding, mi thahat pen ding, mi minthang ding pa hi ci-in a sungah tua khaici a man tuh, tua khaici posak, tua khaici hingsak, liansak ahih ciangah hong tua ci takpi in 1934 maw, 43 kum tak ciangah, leitungah tai kidemna ah ကမ္ဘာ့စံချိန် hong chu zo pen tua Kansas a maw, a neu lai-ah a kang tua pa hong hi hi ci-in ah leitung bup tangthu ah tun zong, na Facebook te, na Google te vuah zong leucin a om ding tangthu khat, nuntakna maw, i zak ngei tek mah bangin ah tunin zong hihte peuhmah ei tawh kisai lo, mi neih ding bek, AG te neih ding, Bethel te lam ding bek hi. HBC te, mihaute, miliante hih theih ding bek hi. Hihte ei tawh kisai lo, ei pen fellowship bek, ei pen Tedim mite, ei tua dan om lo, no le no mi ciamtanna tawh cikmah hun a kisek kei un. Topan a sem ding no deih, hong muang hi, hong koih hi. Nang hangin ah na lawmte zong lungkiasak ken, nang hangin mi zong thanemsak ken, nang hangin ah mi zong lungkiasak ken, nang hangin ah mi tha na piak zawh kei le zong, na lungsim sungah hih pa nangawn a uihsa, a muatsa, a kivuisa nangawn in leitungah a minthang a taihat penin piang thei hi leh, Jesu eite hong thahatsak pa, Khazih Jesu hangin en bang hang hih zo lo ding, bang hang i buk munte khan zo lo ding, bang hang mi neih bang nei zo lo, bang hang mi khantoh banga khangto zo lo ding, bang hang mi mission sep banga en zong sem zo lo ding. Tuni-in ah tua banga a thahat ding, i buk munte a khan zo dingin ah Topan ta tampi a nei thei dingin ah hong lungdamsak hen la, hong gualzosak ta hen. Topan i tan ciat a ding thupha hong piaksak hen aw, lungdam. kei tupna a san zaw na hi. Topa aw, hong dongto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw a hong suanto in. A sang zaw a mi siangte lak upna tawh keimah in ka za, dawimangpa that in hong kap hang, ka sang zaw nuam hi leitung sang. Topa aw, hong dongto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw a hong suanto in. A sang pen dong ka ka nuam hi, vangliatna tang ka mu nuam hi, vantung ka mu dong Topa aw, a sang zaw a hong pito aw. Topa aw, hong dongto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw a hong suanto in. Cimnuai biakinnpi sung panin Topa hong phat a, hong pahtawi a, bukmun khan dingin kigingsa le kithawisa om Cimnuai tate khempeuhte tungah hi taleh, a gamla a nai panin nangma min hong phat a, nangmah hong pahtawi a, nangmah hong lungngai a kuamah khempeuhte tungah cikmah a bei lo i Pa Pasian hong itna, hong gelsakna thupha, Jesu khat zih i hong manphatsakna hang a Topa Jesu hanga i ngah hehpihna a lianpen thupha ahi zongin, Kha Siangtho i kithuahpihna, thapiakna a sang zaw ah i kah theih nading Kha Siangtho lamlahna thupha in tu pan kipa tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.